Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopada oh alahldi-sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel. Oh video wet patohwan kaunopada sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Edei Miguel Bernardo. I wia pelien talin Dehpehk, Sahu Dehpehk Powe. Ei kepikon sang Sahngoro, Kuroulikiaku. I pahn kis soia ma sapwet Dehpehk. A mwowe, pwe sapwet ahd siluh, ede ahd siluh. Mwowe, e mallerei. Pwe sohte dipwin sapwet. Sohte dihpw ieu powe. Ih me adaneki mallerei. Ansou me samworohn Pohnpei irail mwahngiada sapwo, re ahpw tepda kaudok penehng dipwin sahpw, kanengen sahpw. Kohdo, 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 uhdahn dirala. Ehu saisang kiti, nah medewen pehleng, nanmwarki pehleng. E ketido pohn sapwet, weid pali poweo, lel wasa kis, pali pohn Dehpehk, ahpw mahsanihada, lih emen, mahselong lih emen pohn pilo, pwurpwurok nah seri men, e wie duduhp, pwurpwurok nah seri men. A mahsanih, kitail kasaiong ma sahpw kitail lehn mwese ma dahme wia wasa kis. A ier ketilong oh poudekdi wasa kis. Tehn wereo mihmihte pali pohn Dehpehk, I wia apwahpwalih. Wasa me I lohdi tehn waro ketiau, mie mihmihte lel met. Iang kaudok sahpwo pil dirala mehlel. A ehu saisang peirahn Madolenihmw. Iei pwoud kehlahk takai ieu oh pwoud soangen en Dehpehk. Ohl riemeno, ira dake rahn iak pwoat kohdihdo. Re ahpw kohdo ihlong wasa kis pali pohn Dehpehk, eden wasao Pohn Ekenare. Me adaneki Pohn Ekenare, ara mehn riemen pohn ahk, pohn rahn iak. Tehn wararau oh samara ketiau pil mihmihte lel rahnwet. I pil apwahpwalihete lel rahnwet. Iei pwoud kehlahk takai ieu oh pwoud soangen en Dehpehk. Pwoud soangen en Dehpehk, Ohl dupwun pahn mei. Uhd kehlahk kaieu, ohl lasehlahk mei. Ira kousoanehdi sapwuo, emen soumesehla kaieu, a emen soumesehla dehpe. Ahnsowo, mwekid keriauwo, sahpwo adaneki Peirahn. Ira pelikilikihte mwarako kohdihdo, pwe Koht Soungen Dehpe oh Koht Kehlahk kaieu. Pwe dene mwo I kin rong me dene nan Pohnpei pwoud limau. Iei pwoud Soungen Dehpe, pwoud Kehlahk kaieu, pwoud Soulkinawak, pwoud Lepen Net, oh pwoud Lepen Palikir. Eri ohl akan ira pil pelikilik, ira pil pwoud, ira pil iang pwoud. Rahnwet mengeder kanengen sahpwo. Pwutak riemen pil seiloake, iei Dehkon, Dehmei. Ira ahpw kohda wasa kis pohn pwelengen Dehpehk nan mwekid kesiluhwe. Ira re pwukumwar, emen kankin Mailap, a emen ohn Mailap. Ira ahpw pil iang patopato pohn sahpwo, ara nohno kin keinepwih ira. Kalepwih ira de kudilahng iang wie pampap ni imwin timwo pwe ritingin sid de kengerahla. Ehu rahno liho solahr tehkira ira. Dahkohdihla doalohda seri ko iang wie pampap sili. A ritingin sid pak pwuradahdo sang, mwein e kongkola kengkeng aramas sili. Lelehdahte ahpw kasiki. Pohn arem. Seri ko kilangete tang. Ira pwepwekihdahla ni paina. Pwepwekihdahla. Ahpw ira me kis pil manaman. Lahpo ko kin mwomwen mwunahnihte mwurirahn loal, a mwohrahn ngalangalla. Ritingin sid kin likilikopwung kohdo nan sido a ira samwalahr. Ira tangadahla tuhwong liho, Liellahng. Ahsuo. A liho ahpw idek reh, dahme kumwa tangatangki mwo samwa? Ahki ritingin sid pwopwokihte pahn kengkitala. Kumwa doudihdo. Ira doudiong rehn liho. Ruk. A ritingin sid pak kumkumwiong kohdo mwurira. Idek rehn liho. Sohte pwutak riemen tangodo me. A liho sape iet ira. Wie kolokol ira. Engedihdo ko ale pahn dawehn kumwa. Ahpw mangohn me kamahkihdihdo. Eri, ritingin sid kihdihlahte moangeo, liho ngalisete dulungadahsang moangeo, doul douluhl. Tangke pwarada ira wahda liho ira pwurodo. Ira pwurodo, ira, ih me kahrehda tohn sahpwo, re sohte kin kang pahsi mahs. Pwe ar nohno mwo. A met re kangada, kahrehda re wiahla, mehn serihn dehpehk wiahla soumwahun maspilen. Pwe re kauwehla koasoandi, dahme koasoandiong irail. Sahpwo audaudla oh dirala pwehki samworo ko, seiloak ko arail kohpenehng pohn sahpwo kaudok. Audaud en dipwisoulo oh dir. Lapalahn sawas kohdohsang nan wehi laud ka. Sipwin mwasakapw wahdo e tou pwehl. Salapwuk, mie paipin salapwuk, dolon pwok, dolon iap, risau, dolour, a pe pwukat koaros wisikpenehng dehpehk. Kahrehda sahngoro ketikihong eden sahpwo, Dene ih tehn wet en wehin Uhmw. Ansou kiset mwein towe kan me sakanakan, re sohte kadakadaur kohdo dahme koasoandi en sahpw. Kahrehda mie ekis problem lel sahpwo. Nan pahr ahpwtehn oko, engki wiawi pwe mwein kiset kin kaudokpe, kiset kin apwahpwalih sahpwo, re mwein kauwehla wasa tohto oh sohte kapwaiada. A eh katepen liho, Liellam ong sampah, kiden pihl e wiahda. Wiahda pihl kei takaiu, wiahda pihl kei dehpehmw. Wiahda weidlong nahmw, wiahda kerehrau, wiahda nintenek, wiahda pwurok, kiden pihl e wiahdiong sahpwo. Ih me tohn sahpwo wie momourki lel rahnwet. Kalahngan. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.